Seberapa besar pun kekuatan seseorang untuk sendiri, ia memerlukan tempat untuk luahan hati. Tidak semua luahan hati boleh dikongsikan bersama orang lain. Banyak hal pribadi yang terkunci di lorong tabir kesunyian dan hanya ingin disimpan untuk diri sendiri. Untuk meredakan sepi, semua yang dialami tercurah dalam diary. Sebuah diary dapat menjadi tempat curahan hati. Bagi sebahagian orang, diary ataupun catatan harian mungkin hanya sebuah buku yang memuatkan serangkaian catatan yang memang dilihat hanya bentuk fiziknya. Namun, bagi yang suka menulisnya, diary mempunyai nilai yang begitu istimewa dan tersendiri. Diary macam skedul untuk anak-anak sekolah, apa yang dibelajar harian ni, apa yang diulang kaji setiap hari. Itu saja. Yang untuk peribadi itu so far ada. Kalau digunakan dengan cara yang betul, membawa kebaikan lah. Tapi kalau disalahgunakan, membawa keburukan lah. Kalau terutamanya kalau diary itu digunakan untuk membahagikan masa belajar dengan aktiviti luar. Ataupun misalnya untuk membahagikan pelajaran apa dibelajar harian ni, apa dibuat besok, itu adalah satu kebaikan. Ada sesetengah orang beranggapan menulis diary hanya membuang tenaga atau masa, sedangkan ianya mempunyai banyak manfaat. Catatan harian ataupun diary ibarat lapangan untuk melatih potensi dengan menulis sesuatu. Ianya juga merupakan stesen pemberhentian sejenak untuk merumuskan sesuatu yang menarik. Jadi memang dipakai untuk orang mencatat sebulan ke sebulan. Kita sendiri memakai? Mesti makai juga. Okey. Jadi apa kebaikan diary itu sebenarnya? Diary itu orang peringatan petani sendiri untuk apa yang petani target. Orang sebulan ke sebulan target. Baguslah. Masing-masing punya itulah. Masing-masing punya kemauan lah. Kalau yang mau macam diri untuk tulis. Kalau masa ni canggih gunakan canggih. Diary ataupun catatan harian juga dapat digunakan sebagai alat bantu untuk meningkatkan daya pemahaman akan sesuatu masalah atau hal baru. Setiap hari, mungkin bahkan setiap detik, sentiasa menerima hal baru yang datang dari pelbagai sumber. Catatan harian merupakan wadah untuk berlatih menulis atau melakukan sesuatu secara bersungguh-sungguh. Ukuran yang paling mudah dan ketara sekali mengenai kesungguhan ini
adalah apabila dimanifestasikan dalam bentuk tulisan. Kesungguhan berfikir akan terlihat secara nyata apabila diiringi dengan menuliskan apa-apa yang sedang difikirkan. Kesungguhan janji akan terpenuhi apabila tercatat dalam bentuk tulisan. Dari itu pentingnya tadi boleh menyusun ataupun mengatur tani punya perancangan, apa rancangan tani, apa yang tani buat masa akan datang. Tani ada kira target lah tani kan. Jadi itu adalah tani punya untuk mengingatkan ke tani, supaya ke tani mencapai apa yang ke tani hajati itu. Jadi di daerah itulah tani anukanlah segala peristiwa yang lapas akan datang dapat sana, dan daerah itu nanti kemudian akan dapat dirujuk semula untuk mempertingkatkan tadi punya gaya hidup tani lah. Kalau itu tidak ada payah je tu. Tapi sini selain daripada dairy, masa ni sudah ke tani sudah ada IT kan, modern pakai mobile apa tu boleh set di sana kan. Tapi walaupun mana pun dia tu penting juga. Pasal tadi maklumlah kadang-kadang tani kalau malam boleh tani rujuk semula kan. Betul ada perjanjian ke tani kah, perjanjian doktor atau perjumpaan ataupun syarat atau penting. Dia itu mesti penting. Buku harian atau diary adalah catatan kejadian yang kita alami sehari-hari. Fungsi diary adalah sebagai kenangan masa-masa yang pernah kita alami. Ianya juga sebagai memento atau sejarah kehidupan kita. Seiring dengan perubahan zaman yang terlalu cepat, sehingga perubahan tersebut membuat diary atau buku harian pun berubah. Dari sekadar menyimpan kenangan menjadi sebuah media untuk mencurahkan perasaan seseorang atas masalah yang dihadapi. Selalunya penggunaan diary ni kegunaannya selalunya digunakan kebanyakan lah oleh orang pekerja lah, dari swasta kah, kerajaan kah. Saya berguna untuk mencatat, especially kalau dalam mesyuarat. Tapi dari on the other side macam dari segi yang sudut yang lain, mungkin diary dipergunakan untuk orang peraturan ataupun apa yang tani buat seharian kan, dari pagi apa yang tani buat. Jadi dari sana mungkin kalau sekiranya sudah dipakai sepanjang tahun, boleh dibuatkan jadi satu macam revision lah, dikaji dari awal di mana kekurangannya dari dalam diary itu. Jadi sudah melihat dari itu sekarang baru tani tahu di mana kekurangan kita ni, di mana kelemahan kita ni, mana yang patut diperbaiki dan mana yang patut jangan dibuat. Menurut Alice D. Domar, menulis buku harian atau diary adalah sebuah langkah untuk mengungkapkan emosi dan perasaan kita serta membantu kita untuk merawat fikiran kita. Ianya juga dengan berkembangnya teknologi, buku harian sekarang tidak hanya ditulis pada secarik kertas, namun juga berupa data di komputer atau notebook, bahkan ada yang berupa fasiliti untuk menulis buku harian di internet.